¿Qué no sale? ¿Qué más que no sale? Ay, pero deja que se escuche la ¡Ah! voz. Vale, sí, ya. Déjalo para acá, que se escuche. Llévalo para acá, Llévalo ya. para acá ya, que van a improvisar. En el medio. Claro. O ponte allá, de aquí para allá, de aquí para allá. Motherfucker, motherfucker. Entiende, motherfucker, que ya se metieron estos locos aquí en tremendo lío. Y me pusieron a improvisar aquí, lo decidió. Entiende como que aquí freestyle el parque. Entiende, vale mía, no haga que en la cara yo le marque como si fuera presidente en votación. Entiende, vale mía, que ya se prendió la emoción. Pero se prendería lo de mucho mejor si lo decidió. Me rodara el blon, entiende cómo es. Que rola la tierra, vale mía, te vas al blon, que yo porto la mechera, represente la bandera, vale mía, viste, vale mía, con ella a la orilla se metió, que viví, que y el cangri representa Barranquilla, furia, cangrinaje, dejen el visaje, a los decididos tienen que pagar peaje, entiende, vale mía, que son líricas concretas, o si no pagas el peaje, sentirás las escopetas en el cuello, entiende, vale mía, que en esto mira que yo no tengo sello, yo usted lo estello, pero tranqui, yo no tengo mello, soy único, entiende, vale mía, que yo improviso y puedo hacer que te erice el bello público. Entiende que yo siempre calmo al público y si digo free, ustedes dicen único, free. Única. Oh, eso fue.